Inkampani yeli yezophapho SAA ithe izakurhoxisa iinqwelomoya zayo ezinenani labakhweli eliphantsi ababhalisele ukukhwela ngenyanga kaFebruary kuz'emva kweentsuku ezimbini emva kokuba lenkampani ifumene isithembiso senkxaso-mali ye-3.5 billion rand kwibhanka yezophuhliso iDevelopment Bank of Southern Africa ukuze kuncedwe SAA kwiingxaki zezimali. I-SAA ikhuphe isibhengezo sokuba iza kuthatha amanyathelo okonga imali ukuze icuthe iindleko zayo. Ebutsheni bale veki, igqiza elinceda ukuhlangula i-SAA ngokwezoshishino lifumene isithembiso se-3.5 billion rand kwibhanka yezophuhliso iDevelopment Bank of Southern Africa. Le nkxaso-mali iza kusetyenziselwa ukuqinisekisa ukuba inkqubo yokuhlangula i-SAA ngokwezoshishino iyaphumelela ekupheleni koFebruary ukuze kuthiwe thaca izicwangciso kwiinkampani ezityalwa yi-SAA. Eli gqiza lizaqwalasela zonke iikontraki ezityikitywe yi-SAA kunye nezinye iinkampani ngeenjongo zokuqhawula okanye zihlaziywe ngokutsha ezi kontraka. I-SAA ikwarhoxise iinqwelomoya zayo bezingazukuzisa nzuzo ebonakalayo.